08, 08, 08. Lai, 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 lai. Alhamdulillah, ya. Peyok je ndak bantuak tu doh. Apak mupek? Ndak, ndak ado doh. 08 tu. Ndak, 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 ndak. Ambiak lah. Pakai elok-elok, kue tu ambiak lah, Demot. Pokok apo takana, sabuik lah ka Apak. Yolah. Ang dipecat. Dipecat ang. Halo, Ma. Anu, si Jarot nelpon tadi, lai takana dek Ma Jarot. Yang awak pi baralek dulu tu, Ma. Ah, iyo. Anak kan lah gadang kini tu. Ah, kebetulan anak kan sunaik rasuk. Jadi takana dek apak, oh, kok dibalian jo baju agak salai ya, baa. Ah, iyo. Ukuran S. Iyo. Manga lo apak macam-macam, tapi apak karajo. Ndak talakik pai mambali doh. Apak tu sayang ka Ama. Manga lo apak selingkuh-selingkuh. Kalau karajo tu karajo, ini kan demi rumah tangga kita yang bahagia dan harmonis. Iyo. Apak ko jan lupo, oh, baju kemeja putiah ukuran S buliah. Ado, Ma? Ayo. Ah, apak lanjuik karajo dulu, Ma, deh. Lah, sayang. Muah. Mati, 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 mati. Olah, ibu manelepon lo yo. Halo, Bo. Di rumah, iyo, Bo. Baju. Ah, iyo, Bo. Yo. S yo, Bo. Iyo, Bo. Ba, Bo. Oh, untuak apak. Iyo, Bo, iyo, Bo, iyo, Bo. Jadi, Bo. Iyo, Bo. Assalamualaikum. Aduh, ah. Ah, kau je iko ah. Mek, Mek, Mek. Ah. Marilah. Tunggu lu, sasak ah. Kamari capek. Sasak pancan ya. Eh, pancan lah, pancan lah, capek. Ah. Pas. Mek. Ah. Takana Cindy. Iyo, manga? Si Cindy anak magang tampek Ibu patang. Ah. Ha, tu ah. Sabanta ko nyo ma-SMS awak ah. Cok ah. Pandai. Ma pandai awak maco barang rumuik mah. Ah, iko, Mek, ah. Ha. Inyo kini ko si Cindy tu inyo ado masalah. Yo. Masalah iko, SMS ko. Iyo, ndak pandai mambaco doh. Ado acara sunaik rasul di sampiang rumah, eh. Ha. Kamanakan, eh. Yo. Ha, baco ka? Ha, awak baco deh. Awak baco deh. Baco. Ko, untuak Abang Karamuik dan Abang Miko. Ha. Kini Cindy sadang binguang, yo, untuak pai acara sunaik rasul kamanakan Cindy di sabalah rumah. Ha. Tasarahlah sia nan ka pai, Abang Karamuik atau Bang Miko. Tarimo kasih. Ha. Awak lah yang pai. Awak atau Miko nan pai? Awak? Ndak awak pai. Awak pai, rancak. Kalau Miko nan ka pai, Miko bali kado. Kalau awak, awak bali kado. Awak bali kado, ah. Awak yang mambali, bia bali kado kini ko. Pitih awak do, pitih Karamuik ado doh. Ah, pailah ko yo, ko tarak yo bana Miko ko lah. Iyo. Ah, pailah. Ah, pas ko pe tu. Manga lo pe? Eh, awak pandai baco dah. Mek. Ah. Awak, pulsa awak abih, beko maliah SMS Cindy, baa aja deh. Pulsa ya. Ndak sampai SMS ka Cindy beko doh. 10.000. Alah, iko, iko lah. Halo, assalamualaikum, Ma. Ma. Alah jadi babali nan basuruah tadi? Ah, ndak, kalau alun, kebetulan Apa lai di lua. Kok ndak, bia aja Apa mambali. Indak ado basobok cewek, cewek apo jo lai ko. Basobok klien sabanta. Masalah karajo jo nyo. Oh, alah basuruah baleh. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Alah, Ma. I love you. Muah. Takah ko jo tiok hari ragu jo ka awak lai. Baa jo nek eh, baa jo nek eh. Telepon tiok sabanta. Nan inyo ragu panjang aja. Sabananyo harus ragu juo, mah ragu. Deh, sasak ampeh. Hei! Kamari lah dulu. Ah, ajo lah, Moy. Deh, sasak ampeh bantuak nan tantu apo nan ka dibali. Deh. Eh, si Miko ka pai. Yo. Tahu si Miko apo nan ka si Miko bali? Kado mah. Di dalam ko lah ado, Mik, ah. Apo nan ndak, Mik? Baco ko, Mik, ah. Awak ndak pandai baco doh, Mik, suruah baco dulu, ah. Weh, nan ndak baju. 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 Ukurannyo M. M. M ukurannyo. Ketek baju e tu. Kamanakannyo kan ngenek baru. Ndak untuak si Cindy doh. Anga lo, nyo sunaik rasu. Sunaik rasu. Laki-laki, ndak padusi doh. Jadi kamanakannyo Cindy? Yo. Ndak, awak pai bali kado. Awak bali, Moy. Ah, lah, pai lah capek tu, ah. Ukurannyo M, Mik. M kan? M. M. Yo. M kan? Oh, den guguah jo, pai lah, lai. Yo, Moy. Ah. Tapi Cece mah rancak. Panjang lah. Eh, Cece, kamari lu. Kama Bang tadi? Iko ah, mancari kadai pakaian. Kadai pakaian? Minta tolong, Cek, Cek. Ko manyangkut masa depan abang, Bang. Masa depan wae ne, takai. Ya Allah. Balian, Bang, sarawa. Sarawa? Ukuran XL, sarawa jin deh. Sarawa jin. Jin atau jeans? Jeans. Oh, jeans. Yo, Levi's deh, Levi's. Oh, di kedai Levi's. Yo. Ah, deh. Ah, dak tantu rago e doh. Balian lah yang rancak. Iko manyangkut masa depan ko. Benda masa depan. Ancak lo sarawa tu pado Cece tu. Yo, yang harus ancak pado Cece deh. Ah, ancak lah. Harus ancak pado Cece. Ah, kok kini kama, Bang? Yo, ka pai, apo, ka rumah, rumah tingga beko apak ibo-ibo beko. Sarawa ciek duo? Ciek. Oh, ciek. Yo. Ingek XL. Oh, XL, adeh. Deh. Adeh. Rumah tingga ibo apak ko. Lah. Ya, hati-hati, Bang. Yo. Lah, nak baelem baputa sumbarang aja. Ko doh urang, urang tu basalahan. Barang jo anak kini Honda. Cece mah. Kamai kah? Cece! Eh, apak. Kama, Ce? Kami ka situ, Pak, disuruah si Miko, sakalian kito balanjo lo. Beko lah balanjo tu, minum ado. Kama, Pak? Ado lah, naiak lah lo. Sini, Pak? Iyo. Indak karajo kini lah? Indak, Pak. Indak? Indak. Sedih, eh. Dari ma, Pak? Ndak ado, puta-puta ka karajo. Cuma nampak keke, ah, lupo karajo. Eh, Cece je karajo lai. Oke. Ah, iko lah. Iko, sayo duduak, Pak. Siko lah. Ndak ado, Pak, wak takuik, siko sajo lah. Jan jauah-jauah, nah, beko ilang. Eh, siko ajo. Siko sana. Eh, mantap. Duduk situ. Sabananyo Cece nio cari apo? Pak, eh, Bang, maksudnyo, tadi kan nio pai balanjo, kalua dari situ. Tu, nampak si Miko, nio imbau. Cece nio pasan nio kamari kan, nio balanjo. Tu nio titip lo bali sarawa keceknyo, untuak ceweknyo. Ko pitinyo, Bang, ah. Oh. Banyak. Bali sarawa cewek, eh. Yo. Kama, Cek, eh? Di ka Grand Levis. Ka Grand Levis? Ha. Kama Grand Levis? Iyo, tadi sabananyo lah sampai-sampai, tu sobok apak. Apak suruah naiak oto. Kan lah dakek tadi tu mah. Apak tagiah maajak awak tu. Yo, Cece tagiah naiak lah kan. Ayolah, beko lah minum, caliak sarawa dalam tu lah. Ada lah. Abang buliah masuak lah? Buliah, tapi bayia yo. Wah, kalau masalah bayia tu aman jo tu nyo. Pitih tu andokan. Abang yang bayar. Ha. Makasih. Iya. Asik, baju rayo lamo lai, baju rayo lah dapek. Kasih, Pak. Eh, Bang. Dadah. Biaya iduik nak bara doh, biaya parasaan ko lah maha. Ayoi, kama lah Cece ko ye. Lah malam ari ya. Indak lo aktif nomor e ko ndeh. Ancua masa depan ko. Barubah pangana si Karumuik, diambiak langkah awak beko ko. Ko Cece ko. Cece indak ko ye. Ayo, iyo Cece kiro e mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ah, ko nyo pasanan abang tadi, eh. Paling terbaik, paling the best. Ha. Iyo bana. Iyo. Yang ancak. Iyo. Ancak pado Cece. Dak ado lai, paling ancak bana. Mako agak lamo Cece mancari ko. Deh, tarimo kasih banyak, Ce. Lai sampai pitih tadi, Ce? Sabananyo sih tadi ndak sampai. Cuman karano untuak abang, supayo masa depan abang ancak samo inyo kan, capek jadian. Biasolah. Yo bana. Ikhlas. Ikhlas. Deh, makasih banyak, Ce. Tapi kalau jadian jan lupo nak, Bang, bakso sapiriang. Jadi, jo garobak-garobak dibali bisuak. Lah, makasih banyak, Ce. Cece kama lai? Pulang lai, Bang. Ari dah jam 8 ah. Kantua tutuik jam 4, kini dah 8. Nak masuak ka dalam? Ndak usah lah, langsung pulang sajo lah. Ah, jadi, jadi. Makasih banyak, Ce. Ayo, Ce. Makasih, Ce. Capek jadian, yo. Yo, amin. Makasih, Ce. Aduh, woi. Aduh. Bana lah si Miko ko. Aduh. Aduh. Talambek, Muik. Manga, manga, eboh jo. Urang mangangalai, eboh jo. Yo talambek, wak, ko. Talambek indak, Mik. Ha. Cuman kura ari ko, si Cindy lah nelepon. Tu baa lai? Lah, ko sasuai pasanan ko tadi nan kecek ko? Iyo, XL kan? Ukurannyo S. Ayo, Buk. Ko tarak iyo bana S, Buk. Beko sasalah awak bali beko. S yo, Buk, yo. XL. Iyo, eh, XL ndak tadi deh. Iyo, XL. XL sabuik tadi mah. Beko dikabarin dek Cindy, si Miko standby jo pakai baju rancak. Di, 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 di. Lah, iko ko pakai di lua, baju nan rancak dalam lah. Ah, di, di, di. Iko tingga siko ko? Tingga siko, bia awak beko susun, beko awak kaduan, beko rancak, tanang lah, Mik. Telepon Cindy tadi tu. Iyo, beko ditelepon. Oh, mulo. Iyo, beko, beko, beko ditelepon, beko, beko. Tadi. Nah. Awak tagak lu deh. Tapi lah. Duh. Mik, Mik. Ayo, Nai. Tadi awak miss call Cindy nak. Ha. Abih pulsa, Mik. Abih pulsa. Iyo. Nah, bali lah pulsa ciek lai, yo. Cukuik. Lah, lah, lah. Lah. Nak gajah tagangkang. 15.000 dapek. Pitih dapek. Paket ibu tabali lo. Alah. Kan, sabananyo ko karajo tatagiah ko banyak pitih. Karyawan lah nele lo. Alhamdulillah lah. Pon ibu liek. Halo, Bo. Alah, Bo. Iyo, Bo. Langsuang ka apak, Bo. Iyo. Tu langsuang mamintak pai baruak ka apak, Bo. Indak, indak, makasuik awak magian paket ibu ko, Bo. Iyo. Iyo, Bo. Iyo, Bo. Assalamualaikum. Ka apak, eh. Paket ko tagihan, mintak pitih lo wak. HP patang nan kecek tu, wak mintak lo kini. Bah, sanak, wak mintak HP tu lai. Malah urang di rumah ko. Rumah sagadang ko ndak baurang satiok alah doh. Kama lah namo. Tibo pulang lambek nyo eboh. Tibo dek e, mano ka lamak dek e jo. Meeting, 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 ado bagai jo meeting jo. Samba ndak ado, ado dimakan ko. Alah, salah. Ko paniang kalau dapek bini kayo ko. Bukan lamak inyo jo awaknyo salah. Beko den paramian rumah ko beko, den baralek jo cece beko lai. Nak manyasa, sagagah ko. Ko kue bilo ko? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Oh, sana samba, Pak. Alah. Pak, iduik ko, Pak. Jan talalu dipikia bana, Pak. Kalau Pak pikian, Pak stres. Jan nak bapikia juo stres, Pak. Apolagi lah bapikia. Ayolah. Apo nak bapikia lah. Dunia punyo, Pak. Cek lah, samba urang kayo. Sadang jo roti. Itulah. Ko lah cadak ni baleh. Pak. Ko, Pak. Pasanan ibu. Apak main ambiak-ambiak je, ndak bisa, Pak. Ado saraik. Iko bali 400. Awak pai ka sinan jo ojek. Tamakan awak jo gulo karek tadi. Lapa puek, makan pek maciak. Jadi, Pak, total e sakitar sajuta duo limo, Pak. Apo? Iko ko sajuta duo limo ko sabagang tu? Apak jan main berang, nomor 08. Ndak, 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 ndak. Awak takajuik. Takajuik, Pak. Takajuik. Ndak, ndak, jan, jan, ndak, ndak, ndak. Awak murah. Makan, makan, makan. Murah je awak tu. Indak, indak. 08. Indak, indak. Iyo, jadi, bara? Sajuta. Sajuta. Duo limo. Duo limo ko sajek. Ado, beko Pak agiah tadi deh. Iyo. Indak lah. Jan, Pak, makan tapi untuak awak. Iyo, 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 iyo. Untuak awak ko. Kan ka biliak awak ko. Oh, duo cek lai. Apo tu? Nan Pak janjian ka awak patang tu mah. 08, 08, 08. Lai, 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 lai. Alhamdulillah, yo. Peyok je ndak bantuak tu dah. Apak mupek? Ndak, ndak ado dah. 08 tu. Ndak, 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 ndak. Ambiak lah. Pakai elok-elok, kue tu ambiak lah dek Mut. Pokok apo takana sabuik je ka Apak. Yo, Pak. Coba. Yo. Untuak apo, Pak? Paguno. Pak. Assalamualaikum. Salam. Kue lamak, Pak? Iyo. Ini, Pak. Iyo. Makan ati, makan ati, makan ati, makan ati, makan ati. Bini mambuek den makan ati. Paja tu mambuek makan ati lo. Den bunuah paja tu, asuransi ndak ado, rugi jo den baru. Nan si Cece lah banyak lo balanjo eh. Den panggan badan den ko. Paniang den. Awas, nanti suatu saat babaleh cakak ko. Weh, tadi dibawa tu. Cak duo dibawa. Tempai lai. Dek pecan.